Ni nthawi ya Nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Romeo Mali kumapoyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndokonzekera kupitiriza zitukuko zimene boma lake likuchita ponena kuti anthu akuyenera kulembetsa kuti adzavotere bomali. Msonkhano wa masiku atatu okambirana njira zopezera ndalama zothandiza kuthana ndi kusintha kwa nyengo uli mkati mu mzinda wa Blantyre. Nkhani za masewero, bungwe loyendetsa mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM layimitsa ntchito mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Flames a Patrick Mabedi. Munkhani yathu yoyambirira, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndokonzeka kupitiriza zitukuko zimene boma lake likuchita mdziko muno ponena kuti anthu akuyenera kulembetsa kuti adzavotere boma limene lipitirize ntchito zonse zimene zikugwirika mdziko muno. Dr. Chakwera amalankhula izi pa misonkhano yoyimayima m'boma la Dedza. Eunice Ziofu ali ndi ripoti. Ngakhale kuti msewu wochoka Palinthipe kupita ku Mayani kukafika ku Dedza uli wovuta kwambiri, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayendabe kuti aone mavuto omwe anthu akukumana nawo kumeneko. Dr. Chakwera poyankhula kwake anati ndi okhumudwa ndi mmene msewu ulili ponena kuti boma lake layika ndalama zokwanira mu ndondomeko ya chuma ya boma kuti msewu umenewu ayambepo kuukonza. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyu anapempha anthu a m'boma la Dedza kuti akalembetse mukaundula wa voti ndi cholinga chokuti adzavote pa zisankho chaka chamawa. Ndiye mpofunika kuti inu ndine tigwirizane kungolemba mu bajeti msewu, sikuti msewu wamangika koma tionetsetse kuti zitheke. Chifukwa vuto la kuno lalikulu limenelo, komanso zithandizira kuti titsegule ku nyanja ndi kulilongwe kudzera kuno kuti pakhale pafupi. Ndiye kuti ntchito za malonda, ntchito zokopa alendo sizisautsa yaye. Ndiye kuti kunonso anthu mupeza pabwino chifukwa cholinga chathu nchakuti dzikoli litukuke paliponse. Ndipo kwa mfumu yayikulu Kalumbu m'boma la Dedza lomweli, Dr. Chakwera anauzidwa kuti mfumuyi yakhala zaka zopitirira 7 isakulandira nswahala, ati kamba zifukwa zomwe sizikudziwika bwino kuchokera pa nthawi yomwe chipani cha DPP chinkalamulira dziko lino. Pamenepa Dr. Chakwera anapempha unduna wa zamaboma ang'ono kuti uyiyang'ane bwino nkhaniyi ndi kuti mfumuyi ithandizike. Tsono adisi alipo mpano, anduna maboma ang'ono achimwendo, adisi ndi mafumu onse akubanja kwa Kasumbu, nkhani iyi itheretu iyi. Chifukwa umasiye usamangokhala kawirikiza wamgonagona, anthu kuno akondwere, mfumu yawe ikhalepo. Ndipo president wa dziko linoyu pa misonkhano yomwe amayimayima m'boma la Dedza anapemphanso achinyamata ndi amayi kuti achite machawi kutenga nawo ngongole ku bungwe la NIF ndi cholinga chokuti akweze mabizinesi yawo. Ndipo nkulankhula kwake, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda anavomerezana ndi mawu a mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti anthu akalembetse mukaundula wa voti kuti adzakwanitse kuuponya nawo voti chaka chamawa pa chisankho. Ndine Eunice Ziofu kuchokera ku Dedza. Msonkhano wa masiku atatu okambirana njira zopezera ndalama zothandiza kuthana ndi kusintha kwa nyengo uli mkati mu mzinda wa Blantyre. Msonkhanowu akonza ndi aboma la Malawi ndi Africa Development Bank ndipo kwafika nthumwi zochokera maiko 26 amono mu Africa. Kumbukani Phiri ali ndi ripoti.
maiko amuno mu Africa akupitirira kuvutika ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo zomwe zakhudza magawo osiyanasiyana achitukuko. Ichi ndi chifukwa chake maikowa anamvana zokhazikitsa thumba lapadera loti lizithandiza maikowa ngozi za dzidzidzi zikagwa. Chaka chino msonkhano okambirana njira zowonjezera zopezera ndalamazi ukuchitikira ku Malawi, ndipo chaka chatha unachitikira m'dziko la Madagascar. Pali chiyembekezo choti msonkhanowu omwe akuchititsa a African Development Bank AFDB upereka mwayi kwa nthumwi zomwe zili ku msonkhanowu kukambirana ndondomeko komanso njira zothandizira kupewa ngozi za mtunduwu. Malinga ndi Jacob Mazarare omwe ndi mlembi mu nduna wa zachuma, thumbali ndi lofunika kwambiri ngozi za dzidzidzi zikagwa. Chaka chino dziko la Malawi lalandira $16 million yomwe ndi pafupifupi 16 billion kwacha kuchokera ku kampani ya Africa Risk Insurance yomwe ili pansi pa bungwe la African Union AU. Njira imene ndiyofunika kwambiri. Ngozi zodza mwadzidzidzi zikabwera zimadzade mwadzidzidzi. Ndiye mukakhala kuti simunakonzekere kumakhala chinambalala chikwirikiti chofuna kupereka chithandizo, koma mukakonzekeratu ngozi ija ikachitika kumangokhala kutenga ndalama ndi kumapereka chithandizo chimene chikufunikira. Izi ndi zofunikira kwambiri chifukwa zimathandizira kuti tiganiziretu thandizo limene likhozofunika, mmene tiperekere thandizolo kumene thandizo likaperekera. So njira imene ndiyofunika kwambiri kuti ife Malawi ngati dziko tilimbikire pa njira imene kuti mavuto akadza mwadzidzidzi anthu azipeza thandizo mwachangu, komanso anthu amene akulifuna kwambiri. Msonkhano ku Blantyre ukuchitika pansi pa mutu oti kupeza njira zopezera ndalama pothana ndi kusintha kwa nyengo muno mu Africa. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Boma lati ntchito ya ndalama zokwana 250 billion yomwe bungwe la Blantyre Water Board ndi khonsolo ya mzinda wa Blantyre ikugwira ikuyenda bwino. Nduna ya zamadzi ndi ukhondo Mayi Abidamiya ndi amene anena izi atendera zina mwa ntchito zimene zikugwirika pansi pa ndondomekoyi. Pali chiyembekezo chakuti ntchitoyi ikadzatha mavuto amadzi mu mzinda wa Blantyre adzakhala mbiri yakale. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Munyengo ya dzuwa madzi amakhala vuto lalikulu kwambiri kwa anthu okhala mu mzinda wa Blantyre. Izi zimachititsa kuti anthu azipeza madzi m'malo osiyanasiyana amene madziwo sakhalanso osamalirika. Ichi ndi chifukwa chake nduna yona za madzi komanso za ukhondo Abidamiya anayendera ofesi yopereka madzi kuno ku Blantyre ya Blantyre Water Board kuti azionere okha mavuto omwe bungweli likumana nawo komanso ntchito zosiyanasiyana zomwe bungweli likuchita. Ndunayi inayamba yayendera maofesi a Blantyre Water Board komanso inapitirira ku Mzedi kumene kuchitikaso ntchito zina zokhuza ukhondo. 2022-2023 tinavutika kwambiri ni nkhani ya cholera. Ndiye tingothokoza Blantyre Water Board kuti akugwira ntchito yabwino and ntchito yawo tasanga kwambiri ndi project ya water and sanitation imene ikupangidwa pakati pa chaka chikubwera ichi kukhala construction koseko Blantyre muno. Anthu ambiri alembedwa ntchito and ma pipelines anyuwana ayikidwa, mamita anyuwani, water nangasi timapanga malos amadzi chifukwa cha mapipe athu mwina atakukunda ndi apanga replace mapipelines onsewo. Ndi tingwathokoza kuti akugwira ntchito yabwino no Blantyre Water Board. Ntchito ina yomwe ikuchitika mu mzinda wa Blantyre ndionetsetsa kuti anthu akupeza madzi a ukhondo komanso akukhala malo osamalirika nthawi zonse. Ntchitoyi ndi ya ndalama zoposa 1 billion ndipo ikulandira thandizoli kuchokera ku bungwe la World Bank. Ntchitoyi akuyigwiranso mogwirizana ndi a Blantyre City Council komanso a Blantyre Water Board ndipo a George Nkhani ndi mkulu wa Blantyre Water Board. Boma mu ndondomeko zake yayikanso gawo la ukhondo kuti tiziyendetsanso ndife. Project ino ya ku Mzedi ndi chimodzi mwa magawo opitiriza kulimbikitsa ukhondo. Project ya ku Mzedi kuno ya msewu umene tadzaona lero inabwera poganizira zimene tadutsamo m'mbuyomu kuti magalimoto odzataya zinyalala kuno kuntaya malo modzataya pamene apa amataya kunjira chifukwa msewu unali osadutsika koma pano tsopano ukhala odutsika. Kupitilira yapo chifukwa cha kachitidwe kameneko
tinavutikanso kwambiri ngati mu Blantyre muno zini kolera kukonzedwa kwa msewu uno kuti magalimoto azizafika kumalo koyenera kutaya zinyalala zithandiziranso kuchepetsa kolera, ndipo umenewu ndiye ukhondo. Pamapeto pa zonse ntchito iyi kufuna kuonetsetsa kuti anthu akupeza madzi mosavuta komanso kuti umoyo wawo ukutetezeka ku matenda osiyanasiyana monga otsekula m'mimba. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nduna za maphunziro amadalitso Kambawu awirima ati ndikofunika kuti malo a ntchito zapamwamba omwe sukulu za ukachenjede za mudera la Africa zinakhazikitsa a Centers of Excellence in Africa pa Chingerezi agwira ntchito mogwirizana polimbikitsa kafukufuku ozama komanso kugawana nzeru. Iwo amalankhula izi ku Lilongwe potsekulira mkumano wa akadaulo wa Technical Advisory Meeting TAM ya project yachiwiri ya Africa Centers of Excellence imene ikuthandizidwa ndi banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank. Zambiri mulipoti ili. Malinga ndi nduna za maphunziro amadalitso Kambawu awirima, dziko la Malawi ndi lodzipereka polimbikitsa kafukufuku ozama komanso ntchito za ukadaulo wapamwamba kamba kuti limazindikira kuti chitukuko chimabwera mdziko nzika zikakhala zophunzira bwino. Iwo ati malo a ntchito zapamwamba a msukulu za ukachenjede a Africa Centers of Excellence awakhazikitsa mu nthawi yake kamba kuti ali ndi kuthekera kopereka mayankho amavutowa. Zimene akumana anthu amene wali modzi ndiye kuti agawana nzeru. Mumadziwa ino pena akumana magulu osiyanasiyana ndiye kuti anthu mumatha kuphunzira kwa anzawo. Mumatheka kuti ifeyo mwina kumalawi kuno kudziderera pena pake kumapeza kuti ifeyo tindi nzeru zoti tikhoza kugawana nawo anzathu. Tonsefe ngati mayiko ngati Africa nkumapanga bwino. Komanso tikhozopezekanso kuti ife pena pake pakutivuta ngati Malawi. Mmene takumana chonchi ndiye kuti titha kuona kuti kodi tayenda bwanji ulendowo. Tapanga zimene tinayika kuti tilondola. Kodi pa ulendowo pativuta ndipati, tachita bwino ndipati, pamene tafoka ndipati. Ndiye kuti meeting imene inso kapena mkumano umeneyo ukhoza kutithandizira kuti mavuto amene tikumana nawo tiphunzire kwa anzathu kuti tikonza bwanji. Mwachitsanzo pali nkhani imene nakunena kuti accreditation mu chizungu yomwe tikukhoza kunena kuti mwinanso kupeza ngati tima qualifications tikhoza kunena choncho tomwe tingatithandizirenso kuti titsegule ndalama zina zimene tingathe kupeza zogwiritsa ntchito mu masenta amene wawo mu malo amene wawo opititsa ntchito yapatsogolo ma universities athu. Ndipo mmawu ake mlembi wamkulu wa mgwirizano wa sukulu za ukachenjede wa Inter-University Council for East Africa Professor Gaspard Banyankibona wati mkumanowu umapereka mwayi kuti sukulu za ukachenjede ziunikire mmene zagwirira ntchito zake chiyambire ni ntchito za Africa Centers of Excellence 2 mu chaka cha 2016. Kwa masiku atatu akatswiri ochokera sukulu za ukachenjede zosiyanasiyana akhala akuunika ntchito za maphunziro komanso kafukufuku kuti zipite patsogolo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Romeo Mali. Tiye tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndokonzekera kupitiriza zitukuko zimene boma lake likuchita ponena kuti anthu akuyenera kulembetsa kuti adzavotere bomali. Msonkhano wa masiku atatu okambirana njira zopezera ndalama zothandiza kuthana ndi kusintha kwa nyengo uli mkati mu mzinda wa Blantyre. Nkhani za masewero, bungwe loyendetsa mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM layimitsa ntchito mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Flames a Patrick Mabedi. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino lakwanitsa kuchepetsa chiwerengero cha ana amene akutenga kachirombo ka HIV kuchoka pa ana 10 pa 100 aliwonse kufika pa ana 6. Mmodzi mwa akuluakulu ku ndunawu a Rose Nyirenda wati padakali pano ana oposera 143,000 ndi amene apulumutsidwa kuti asatenge HIV kupyolera kwa amayi awo. Zambiri mulipoti ili. Kulimbikitsa anthu kuti azezetsa kachirombo ka HIV komanso kupitirira kupereka mankhwala otalikitsa moyo a ARV kwa onse omwe akudwala matendawa zakhala nsanamira zikuluzikulu zomwe zathandiza kuti dziko lino lipitirire kuchita bwino pothana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV. Mkulu woyang'anira ntchito za matenda a HIV ku unduna wa zaumoyo a Rose Nyirenda atsindika kuti dziko la Malawi ndi dziko limodzi lomwe mankhwala a ARV akuperekedwa mosadukiza ndipo izi zikuthandiza kuchepetsa matendawa. Ana otenga HIV amadusira 10%, inali yokwera kwambiri
koma panopo inachepa ili pa 6%, below 6%. Komabe sikuti tikusangalala ndi mene pomwe tilipo panopo tayikaso ndondomeko zina zoti tionesese kuti makamaka azimayi amene akuyamwitsa oti kalekalero analibe HIV ndi akumayitenga akuyamwitsa amenewo tayikano ndondomeko zoti tidzafikiranso amenewo. Ndipo mmodzi mwa anamwino ku chipatala cha Machinga, Afelia Nyirenda, ati kulimbikitsa amayi oyembekezera kuyezesa matenda a HIV komanso kupereka mankhwala kwa amayi omwe apezeka ndi kachilomboka ndi zina mwa zifukwa zomwe zachepetsa kufala kwa kachilombo ka HIV pakati pa ana obadwa kumene. Kwantineto kuja timaonesesa kuti azimayi onse amene abwera tikuyenekera tionetsetse kuti tawathandizira kuti ayezesa kachilombo ka HIV mosakakamizika koma mowathandizira kuti amvesese kufunika koyezetsa. Ndezi kuoneka kuti ifeyo pali panopa tili pa 99% as far tikamanena za kuyeza kwa magazi kwa azimayi. Kuyambira mchaka cha 2004 bungwe la Global Fund lakhala likupereka thandizo la chuma komanso mankhwala ku ntchito yolimbana ndi kachilombo ka HIV mdziko muno. Izi zathandizanso kuchepetsa kufala kwa kachilombo ka HIV kuchoka pa 15% nkufika pa 7%. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lati kusintha kumene kulipo kuti anthu amene amalandira ndalama za mtukula pa khomo azilandira ndalamazi kudzera pa mpamba kuthandiza kuti ambiri mwa anthuwa azisunga ndi kupindula mokwanira ndalamazi. Nduna yona kuti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo ndi kusamalira anthu. Mayi Jean Sendeza anena izi m'mudzi mwa Manguza kwa Nkhumba ku Phalombe pamene amakhazikitsa ntchitoyi. Blessings Kanache ali ndi ripoti. Boma linayambisa ntchito ya mtukula pa khomo pofuna kuthandiza anthu omwe ali ovutika kupeza zosowa zawo. Pakadali pano anthu oposa 1 million akupindula ndi ntchitoyi pomwe mabanja okwana pafupifupi 300,000 akulandira ndalamazi. Mboma la Phalombe chiwerengero cha anthu omwe akupindula chichoka pa 9,000 kufika pa pafupifupi 12,000 tsopano. Nduna yona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo ndi kusamalira anthu. Mayi Jean Sendeza anaonerera ntchitoyi yomwe akusintha kuti anthuwa azilandira ndalama kudzera pa foni zawo za m'manja m'mudzi mwa Magunza. Mawu awo Mayi Sendeza anati njira yatsopanoyi olandirawa iwapindulira kusiyana ndi kale. Zimene zinafunika kuti tidzaone ndi kuwauza anthu ubwino wake olandira ndalama m'mafoni. Mukudziwa kulandira ndalama pamanja kumakhalanso ndi zovuta zake. Ndiyoti munthu uja akangolandira nthawi yomweyo mwina asanaganize bwino wayamba kale kusakaza ndalama zija mosagwiritsa bwino ntchito. Komanso mwina ena kuabera kumene asanafike mkunyumba komwe mwinanso kukabera kumene kunyumba. Komanso pena ulemu umafunika wa munthu. Ndiye kuti kulandira pamanja kumakhalanso pena kumakiro kudaja olandira ndalama zaulere wandi awo iyayi. Koma zifuna kuti zizikhala zaulemu munthu akalandira yekha ali ku nyumba adziwe kuti ine ndalandira ndalama ija akuganiza bwinobwino iyayi ndikagule ufa zotsalazi ndizigwiritse ntchito ina. Komanso tikuwalimbikitsa kuti azikhala nawo m'magulu aja akomsipi mabanki nkhonde akatero ndi kuti ndalama ija malo moti zingokhala yomwe ija izikhalanso kuti ikuchulukirapo. Cholinga cha mtukula pa khomo nkuonetsetsa kunena kuti aliyese amene ali ovutikitsitsa akukhala mnyumba yolongosoka imene sikudontha. Komanso nyumbamo mukupezeka chakudya. Komanso ngati muli ana opita ku sukulu anaja akumapita ku sukulu. President a dziko lino la Malawi aufunitsitsa kuti miyoyo ya Malawi isinthe. Amene moyo wawo uli ovutikitsitsiratu ndi amene wawo amene akufunika kuti azikhala nawo pa mtukula pa khomo kuti nawonso azitha kumva kukoma kuti nawonso ndi nzika ya dziko lino la Malawi. Komanso kuti umphawi wawo uzipezeka kuti ukuchepetsedwa. DC wa boma la Phalombe a Douglas Moffat anati njira yatsopanoyi itetezanso anthuwa kuwakuba ndi anthu ena achinyengo. Iwo anati powonjezera mtukula pa khomo boma ligawa chimanga ku mabanja okwana 24,000 kuyambira mwezi wa Novemba kuti asavutike ndi njala. So ineyo kwa ineyo ndakondwa kwambiri kuti anthu anabwera kuzaonera mwambo umenewu kuti timozi ngati ziko tikuyendera kupita chitsogolo. Ncholinga chokuti tiyathandize anthu kupanga chuma, wealth. Amanena apo za komsipi, amanena apo za farms, kale zinali kutali koma pano muona akunena okha uphungu akapeza kandalama ndiye kuti agwiritse ntchito bwino mwanzeru
chifukwa ndalamazo akaziponya mu bank ndi kuti zikafika mpaka ku reserve bank tili limodzi. Paramount Chief Kaduya mawu ake napempha anthu opindula ndi mtukula pakhomo kuti agwiritse bwino ntchito ndalamazi. Ndipempheso amene asankhidwa mwayi apeza nawo mwayi wa mtukula pakhomo kuti nawonso azizikonzekeresa chifukwa sangakhale pa mtukula pakhomo chifukwa kumbuyo kwawo kukuliso anthu amene akwatani akudikira kuti nawonso akachokawa awaso azabwere apa ndiye iwonso azizikonzekeresa kuti ine ndikachoka apa pamene ndizakhale pandekha nzakhale oziyimira kuti ndizapanga chani ndikazakhala kuti apa ndachoka mtukula pakhomo ndizakhala ndi ziweto ndizakhala ndi nkhuku ndizakhala ndi mbuzi olong'ombe kumene ndizapanga chani chisazo ndi pamene palife apa amenewa anazikonzekeresa. Mtukula pakhomo ndi zina mwa njira zomwe boma likuchita pothandiza kuti anthu osowa asavutike komanso kuti achoke mu mphawi. Ntchitoyi imalandira thandizo kuchokera ku boma komanso ku World Bank, European Union, boma la Germany kudzanso boma la dziko la Ireland kudzera ku UNICEF ndi mabungwe ena. Blessings Kanache, MBC, Palombe. National Bank yapereka ngongole zokwana 5 billion kwacha kwa mabizinesi oyendetsedwa ndi amayi mu zaka zisanu zapitazi pasi pa ngongole zotchedwa amayi angathe. Izi zadziwika pamene banki imakumana ndi ena mwa amene apindula nawo pa ngongoleyi mboma la Mulanje. Justin Mkwehu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ngongole zotchedwa amayi angathe zinakhazikisidwa mu June 2019 ndi cholinga chopasa danga amayi amene akuchita malonda osiyanasiyana kuti apeze ngongole zoyambira business zina komanso zokulisira business zawo. Poyankhula pa mkumanowu mmodzi mwa akuluakulu ku National Bank Eric Mutali anati banki imamvesesa zakufunika kwa malonda ochitidwa ndi amayi pakutukuka kwa chuma cha dziko lino komanso mavuto amene akukumana nawo popeza ngongole. Iwo anaonjezera kuti banki iyi ikukhulupirira kuti kupereka ngongole kwa amayiwa kuthandiza kuti malonda awo apite patsogolo ndipo izi zithandiza kuti chuma cha dziko lino nacho chipite patsogolo. Muzaona kuti azimayi ndi anthu olimbikira kwambiri komanso ndi amene akutenga gawo lalikulu kwambiri padziko Malawi muno about 70% ndi azimayi. So tikapanga empower azimayi ndi kuti tipezekano kuti chuma cha dziko lino chikutani chikupita patsogolo chifukwa iwo azakhala ndi kuthekera kuti alemba ntchito anthu ambiri oti azigwirano pa mabizinesi pawo komanso apanganso support mabizinesi awo kapenanso ndi ma communities amene akukhala momwe. Pa mkumanowu panali maphunziro osiyanasiyana okhuzana ndi zamalonda komanso mmene amalonda awa angagwirisire ntchito njira zamakono potukula malonda awo. A Catherine Mkwaira ndi kastomala wa banki ya National ndipo akusimba lokoma kamba ka mkumanowu. Mayi amakhala ali patsogolo akuzokhala patsogolo popititsa chitukuko cha dziko lino patsogolo chifukwa kuti mzimayi akatenga ngongole ndi amene amadziwa kuti ndi amene atenga indi pange banja ambira focus yake imakhala ku banja kuti kodi banja langa ndingalitukule bwanji ndeno akamapanga business ija maprofit amapeza aja chona amaona zosowekera za pa banja pake kumatukula mabanja kakhanga kuphunzitsana skulu kupereka mafizi ndiye kuti mwana uja akamuphunzitsa patsogolo imadzakhala nzika odalirika dziko la Malawi. Pansi pa amayi angathe, National Bank yatsegula malo osungirako ndalama ma account okwana 1500. Justin Mkwehu, MBC, Blantyre. Nyumba ndi katundu zaonongeka mboma la Neno potsatira mvula yamphamvu imene inagwa lachiwiri. Mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mboma la Neno a Brighton Mpinga watsimikizira izi ponena kuti ngozi ndi yayikulu ndipo madera ozungulira Neno pa boma akhudzidwa kwambiri. Ampinga adati mabanja ena ataya pafupifupi chilichonse ndipo akufunika chakudya mwa msanga. Iwo anati zomangamanga monga midadada ya masukulu, nyumba, maofesi, mashopu a bizinesi ndi mapolo amagetsi zaonongeka. Ampinga anati akuonekabe kuti adziwe kuchuluka kwa katundu amene waonongeka. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo la Football Association of Malawi FAM layimitsa ntchito mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Flames a Patrick Mabedi. Izi zikudza potsatira kusachita bwino kwa timuyi ndi kulephera kudzigulira malo mu mpikisano
wa Africa Cup of Nations wa 2025. Chiganizochi chadza ndi komiti ya famu pa msonkhano wa dzidzidzi umene anali nawo lolemba. Amabedi anasankhidwa kukhala mphunzitsi wa Flames mwezi wa Oktoba chaka chatha pa mgwirizano wa zaka ziwiri. Kutha kwa mgwirizano wapakati pa mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino Flames komanso Patrick Mabedi ukudza potsatira kusachita bwino kwa timuyi itakanika kudzigulira malo mu mpikisano wa African Cup of Nations omwe ukuchitika chaka chamawa. Patrick Mabedi adasaina mgwirizano wa zaka ziwiri ngati mphunzitsi wa timu ya Flames chaka chatha potsatira kuchotsedwanso ntchito kwa yemwe adali mphunzitsi wa timu ya Flames Mario Marinika omwe adawachotsanso kamba ka zifukwa zonga zomwezi. Malinga ndi Football Association of Malawi FAM, pakhala komiti yapadera yongogwirizira yomwe ikhale kuyendetsa ntchito za Flames m'masewero m'mipikisano yomwe ikudzayi, pomwenso akhala kuyang'ana yemwe atenge ntchito ngati mphunzitsi wa timu ya Flames. M'masewero 10 omwe timu ya Flames yasewera motsogozedwa ndi yemwe adali mphunzitsi wa timuyi a Patrick Mabedi, Flames yakwanitsa kupambana masewero okwanira awiri wokha ndi kugonja masewero okwanira 5 ndi kukwanitsa kumwetsa zigoli 8 ndipo yachinyitsa zigoli zosachepera 20. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndokonzekera kupitiriza zitukuko zimene boma lake likuchita ponena kuti anthu akuyenera kulembetsa kuti adzavotere bomali. Msonkhano wa masiku atatu okambirana njira zopezera ndalama zothandiza kuthana ndi kusintha kwa nyengo uli mkati mu mzinda wa Blantyre. Nkhani za masewero, bungwe loyendetsa mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM layimitsa ntchito mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Flames a Patrick Mabedi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Omali. Mwakoma nonse. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kawiri mnyamata amene anakhalapo ndi mwana anabereka mwana ndithu.